Byen kontan pour zwenn nou pour anmenn nou bann rapor dan spor. Bonswar. Nou bann size nasyonal i pran presedans parey labitid. Nou konmans avek lakours bisiklet ki pe fer dan en pei Afriken pour lapremyer fwa, kot Trevor Malvina i fini 73yenm avek letan 38 minit 44.31 segonn dan kont-lamont endividyel dan Road World Championship 2025 dan kategori junior ki pe fer Kigali, Rwanda. Ti annan an tou 85 siklis dan sa kategori. Sa kont-lamont endividyel ki ti en distans 22.6 kilomet in konmans BK Arena, Kigali, e termin kot Convention Center. Malvina in demar son lakours li osi li tousel, e Michel Maurice sorti Laoland ki'n ranporte dan 29 minit 07.61 segonn. De Morisyen ti form parti sa levennman, Tristan Hardy ki'n fini dan 30yenm pozisyon e Henri Rouillard dan 60yenm pozisyon. Le de siklis Seselwa pou an aksyon ankor Vandredi dan en road race pour bann junior, i pou en distans 119.3 kilomet ki Trevor Malvina pou compete bomaten, e apremidi pour anba 23 an kot Jadel Gabriel pou fer en parkour 164.6 kilomet ki pou konmans Convention Center e termin menm landrwa. Nou vwar basketball aprezan. Lekip Anse Royale i termin lig dezyenm divizyon avek en viktwar lo zenn lekip JMSDG dan zot dernyen match lig pour le de lekip yer. Anse Royale i fer viktwar par 9 pwen lekar. Sa klib Sid Mahé ti fer lesansyel dan katriyenm kar pour zot ranporte lo skor 46 lo 37. Lekip Anse Royale e lekip JMSDG ti antre dan sa match avek bi vin rod en viktwar dan zot dernyen match lig. Match ti balanse dan premye kar, menm si ti napa bokou basket ant le de lekip. Brandon Seward ki ti pe fer bon travay anba ring, i fer konte de basket enn deryer lot pour JMSDG. Me se lekip Anse Royale ki ti pou fini sa kar devan lo skor 9 lo 7. Dan dezyenm kar, sa lekip an ble ti konmans pli for, lo zoli 3 pwen par Leroy Morel, i fer skor ariv 14 lo 7 pour son lekip. Jude Adrian osi ti pe kontribye pour ed son lekip ogmant pwen lo sa zenn lekip ki ti'n konmans sa kar trankil. Me sa lekip ti dousman dousman antre dan zwe e konmans skor pour ferm lekar pwen ek Anse Royale. Zot ti fini sa kar pli for, Yelvani Marie i skor la pour fer ariv 20-19 dan faver sa lekip an nwar. Tariq Waro i fer konte pour ed son lekip met 12 pwen dan sa kar, li JMSDG ti met 15 pwen, ki fer alafen sa premye 20 minit zwe, JMSDG ti devan par en lekar selman 1 pwen, lo skor 22 lo 21. Dan trwazyenm kar, sa lekip an nwar ti kontinyen skor pour agrandi lekar, me Anse Royale i fer sir ki zot reste kole ek sa lekip. Ryan ti pe skor tanzantan pour ed son lekip ferm lekar skor. Ti annan bokou basket manke e turnovers lo par tou le de lekip. Me toudmenm se JMSDG ki pou fini sa trwazyenm kar devan lo skor 32 lo 29, ki vedir sa lekip an nwar ti'n skor 10 pwen e li sa lekip sorti Sid Mahé ti'n skor 8 pwen. Dan katriyenm kar la, sa lekip an ble ti konmans for menm lo sa 3 pwen par Ronnie Gilles, i ed son lekip koup lekar JMSDG par 1 pwen pour fer skor ariv 33 lo 34. Anse Royale ki ti pe byen zwe ti menm ale e pas devan lo skor. La atraver bann zwer tel parey ki Ronnie, Jude e Leroy, ti ed sa lekip pran en dominasyon lo JMSDG dan sa kar, kot la ofansivman e defansivman, keksoz pa ti pe mars byen pour sa zenn lekip. JMSDG ti skor selman 5 pwen dan sa kar, li Anse Royale ti'n met 17 pwen, ki fer skor final i fini 46 lo 37 pour Anse Royale ki fer viktwar lo JMSDG. Nou performans i en pti pe alaoter ozordi. Konmsi, like, nou'n byen konmanse, be apre dan dezyenm kar nou'n fall out en pti pe akoz lafatig. Selman more or less it was a good game. Nou annan en tendency, nou bann dernyen game ki nou pe zwe la, katriyenm kar is actually nou strongest quarter. So, nou ti konfidan ki nou ti pou pran sa game akoz kantmenm i ti pou pros, still nou annan zwer avek bokou leksperyans pou kapab fer ladiferans. Nou sipoze annan en knockout, mon krwar, pou premye divizyon ki zot in demann nou pou partisipe. So, mon krwar still kantmenm nou pa pare pou premye divizyon, si nou partisipe zis pou elev nou nivo. So, nou all out pou lannen prosenn, nou a gete ki stratezi ki SBF i vin avek. Mon felisit mon zenn ekip, mon krwar pou nou premye sezon nou sorti dezyenm dan en lig dezyenm divizyon, mon krwar mon satisfe. Me mon annan de pti keksoz ankor, mon arive, mon i zenn, me selman nou annan de travay ankor pou nou fer nou kapab ariv en pe pli o. Pour letan nou ganny basket fasil, 1 kont 0 pa konvert basket, me se sa basket ki bann dimoun i anmase la, i bat ou avek, e manrmay pa konsyan pou dir letan nou ganny bann sitiasyon koumsa 1 kont 0, fodre nou score. E nou byen maintain nou lead, me zis deryer katriyenm quarter, mon krwar ki keksoz i pa mars dan nou faver. I annan en match basketball demen, match Saint Louis Saints e Mont Fleuri Ballers pou plito zwe demen 5h30 lo Gymnase Victoria, me non pa ozordi parey ti'n ganny mete lo fixtures pibliye par sa federasyon. Donk demen Mont Fleuri Ballers ek Saint Louis Saints. Nou vwar foutbol aprezan, de match in ganny zwe ozordi lo Stad Linite, match Championship ant Victoria City e Anse Royale, se Victoria ki ranporte 3 lo 1. Apre Stad Popiler, match League One ant Mont Buxton e Mont Fleuri in al dan faver Mont Fleuri, i bate 3 lo 0. E lekip Pralinwa Light Stars i fer viktwar 1 lo 0 lo lekip Digwa Anse Réunion. Apre kat match, Light Stars i premye avek 7 pwen parmi bann lekip Inner Island, tandis ki Anse Réunion pe okip dezyenm pozisyon, i annan 6 pwen apre trwa match. Zot rankont ti Stad Amitie Praslin. Light Stars danble ti pe zwe kont Anse Réunion, selman de zean foutbol Sesel, Ivan i rat en sans kler pour Light Stars apre en cross. Ankor sa lekip Praslin lo latak, sa voyaz defans Anse Réunion i byen kalkil sa enn. Aksyon i kontinyen, sa voyaz tour sa lekip Digwa pour fer dega dan defans zot oponan. Dijour i santre, ki ti fors en bon clearance sorti kot defanser Light Stars. Apre sap markaz lo lezel gos, boul i ganny santre, zoli menm, me personn pa swiv dan kare. Aksyon i mars menm parey pour Anse Réunion, boul i ganny santre, e la apre sa, premye lanmwatye i fini lo skor 0-0. Dezyenm lanmwatye foutbol i kontinyen. Joubert pour Light Stars, me ti pli paret en cross ki en lesey. E lot kote, move kontrol boul lo lapar defanser sa lekip Pralinwa, e Lorenzo Waro, solo avek keeper, i zet boul deor. Selman de trwa minit apre, atakan Light Stars, Ivan, li pa zet nanryen, 1-0 devan zot prop piblik lo laplenn Amitie. Aristide i fer tou gro travay, i santre, Waro ankor pa fer konte son sans. E la sa lekip Light Stars ki sorti Praslin i arive tenir ziska lafen, 1-0 skor final. Kontan nou'n ganny 3 pwen, me selman an term performans, pour mwan, i dezapwentan konpare avek ki mon war dan lasemenn. Mon konpran la nou'n fini zwe trwa game oparavan. Mon krwar sa katriyenm game ti devret enn pli bon pour nou. Me nou a kontinyen travay, nou bann zwer bezwen konsyans, si nou anvi ariv lo sa nivo ki nou ti ete lannen pase, nou bezwen fer bokou plis zefor, ki mon pa pe war dan nou bann game, me nou bezwen fer plis pour nou kapab ganny game. Ki lapros pour Champions League? Well, pour sezon, parey mon'n dir ou, nou ranforsi lekip avek en nouvo atakan. Mon swete nou ava fer pli byen ki lannen pase. Mon vwar bann tim osi, zot byen organize sa sezon. So, i pou en sezon ki difisil, me mon krwar avek bann travay ki ava ganny arive, nou kapab fer pli byen. Pa rezilta ki nou ti anvi, me in vin koman in vin koman, so nou bezwen kontinyen ale, al back to training, al fer sa ki nou'n fer, al rekoriz sa ki nou'n fer mal. E fer si nou kapab fer pli byen dan next game, next match. E ki nou a kontinyen prepare pour sezon ki pe vini. Federasyon Foutbol in met de match lo fixtures, match Championship pour konmans 6h30 lo Stad Linite. E se Bel Ombre ek PLMS ki pou an aksyon. E parey mon'n dir ou, pou konmans 6h30. Lot match pou lo Stad Popiler, sa i match League One ant West Boys United ek Saint Louis Challengers. Sa match osi pou konmans 6h30. Dan handball, Match kot le de lekip ti pe montre rezistans kont kanmarad. Skor ant lekip Youngsters e Pointe Larue Brothers ti pre toudilon, me alafen sete lekip Youngsters ki ti ranport sa match lo skor 27 lo 22. Match ti zwe Sanmdi dan Palais des Sports apremidi. Lekip Youngsters an zonn e nwar ti anfas kont lekip Pointe Larue Brothers. Boner dan sa match, lentansite e tansyon ti deza o, parski le de lekip ti lo menm nivo avek kanmarad. Vedir match ti balanse. Aksyon pa ti manke, gol pa ti manke, la enn ti skor, lot ti rann. Sa ti ale ziska ler skor ti ariv 5 lo 6 an faver lekip Youngsters. Sa zenn lekip ki kontyen bann zenn zan par anba 18 an avek bann zwer tel ki Anelka Sangwar, Rashid Marie e Mika Alcindor ti pe fer byen anba lenstriksyon zot lantrener Emmanuel Larry. Keksoz pa ti al byen pour lekip Pointe Larue apre ki Calvin Malbour ki perdi son cool e ganny en kart zonn apre servi langaz endesan lo court. Apre premye lanmwatye, Youngsters i termin sa premye 30 minit avek en skor 15 lo 11. Dezyenm lanmwatye, le de lekip ti donn menm kalite performans, malgre perdi en zwer kle dan defans, Pointe Larue pa ti dekouraze. Zot ti kontinyen atake, menm fer pwen, me sa pa ti ase pour zot pran lavans lo lekip Youngsters. Pointe Larue ti kontinyen fer zot mye, zot arive ferm lekar selman par 2 pwen lo skor ki ti lir 20-22. Me bann zwer Youngsters ti gard zot kalm e reste devan ziska souflet final, skor i termin 27 lo 22 an faver lekip Youngsters. Well, match ti ase o nivo akoz depi lasemenn mon pe dir ek bannla pour dir ki sa tim i dan nou kalib e keksoz pour zot lev zot moral se pran en win lo sa tim. Be tou keksoz in marse, tou keksoz ki nou'n ganny met ater in marse. Selman enn de bann pti fot teknik ki nou bezwen go back and al korize. E zisteman, ki mannyer ou war performans bann zwer, konman en lekip e menm bann zwer endividi? Well, mwan, si mon pe koz lo mon bann zwer pour mwan, Youngsters, bann boug i vreman talante, one on one, skillful konmsi, enn kont enn zot vreman bon konmsi. Prezan tou dimoun i kapab travay, tou dimoun i kapab zwe enn kont enn. Selman lo lot lekip osi, bann boug i kapab travay, me selman letan ou gete zot annan zis en trio, letan ou shut down de, apre tou keksoz pa marse. E nou zisteman tous lafen nou bilten pour tanto. Ti en plezir pour avek ou.